Ndau hnoi Yesu cuotv seix zingh, ninh nyei birthday. Mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv tengx Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, bun yie mbuo buangh doic ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh, dongh bun mbuo longc doic duqv buangh doic. dauh mbuo mangc taux mbuo gorngv Journey to Bethlehem wuov mbuo nyei series oc, mingh, mbuo mienh waac gorngv mingh Bethlehem Mungv oc, mbuo nyei series wuov. Ih hnoi gorngv the birth nor, cuotv seix oc. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Gaa^laa^tie Sou, Galatians chapter 4 verse 19 oc. Gaa^laa^tie Sou da'feix zaang, 9 yiemc. Ninh mbuox mbuo, ih hnoi yie an jienv Janx nyei, yie buatc Janx caux Mienh nyei naaic, yie buatc haiz jangx mv nangc la'haaix nyei fih hnangv nor. So, liuz, mbuo ganh mangc ninh Janx nyei dangh doqc Mienh nyei oc. My dear children, for whom I am again in the pain of childbirth, until Christ is formed in you. Oc, liuz mbuo Mienh nyei gorngv, Yie hnamv haic nyei fu'jueiv aah! Yie weic meih mbuo hnyouv mun hnangv m'sieqv dorn mun gu'nguaaz nor, zuov meih mbuo duqv Giduc nyei fiem-fingx yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie doqc Janx nyei haaix jangx gorngv bun Tin-Hungh cuotv seix yiem mbuo nyei maengc, bun Tin-Hungh ziangh yiem mbuo nyei maengc nor. Mv baac mbuo Mienh gorngv duqv Giduc nyei fiem-fingx yiem mbuo nyei nor, so yie bieqc hnyouv nor haaix jangx little different dien nyei nor. That's why mbuo zuqc haih doqc Janx nyei, doqc Mienh nyei oc. Liuz camv mbuo mangc deix baav naaic mv nangc haaix nyei, ndortv ndoqv jauv oc, mv nangc fih hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz mbuo mangc taux, ih hnoi mbuo mangc taux se gorngv cuotv seix, the birth oc, cuotv seix. Haaix nyungc cuotv seix oc? Ih hnoi gorngv taux haaix nyungc cuotv seix. Mangc taux gorngv, is it possible for Christmas not to come at all? Right? Is it haih duqv fai haih benx bai fai? Hnangv gorngv mbuo nyei baamh gen naaiv, mbuo nyei maengc naaiv, mv haih maaih Christmas yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei baamh gen naaiv mv haih maaih Christmas yiem mbuo baamh gen haih. Is it possible? Yes, it is possible, right? Gorngv haih nyei, benx duqv nyei, haih benx duqv nyei, haih benx duqv nyei. Mbuo maaih oc, mbuo mv haih maaih Christmas yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo hmuangv doic, yiem naaiv baamh gen haih maaih duqv nyei oc. Mv baac mbuo duqv hiuv gorngv, when Christmas comes, it changes us. It makes a difference in our life. That's what Christmas is, right? Mbuo mangc taux oc, gorngv mbuo duqv maaih Christmas yiem mbuo nyei maengc, Christmas daaih yiem mbuo nyei maengc, daaih bun hmuangv doic, daaih yiem mbuo jiu-baang, mbuo maaih Christmas nor, ninh tiuv mbuo jiu-baang, ninh tiuv mbuo hmuangv doic, ninh tiuv mbuo nyei maengc, tiuv mbuo nyei hnyouv oc. Christmas naaiv gorngv norm-norm hnyangx oc, every year for millions of people, Christmas never really comes to them. Norm-norm hnyangx, norm-norm hnyangx mbuo, ih hnyangx jiex ih hnyangx, mbuo maaih mingh maaiz Christmas tree, mingh wuov jiex mbong gaeqv Christmas tree yaac maaih. Mbuo yaac maaiz jienv present, maaiz ของขวัญ bun jienv mienh maaih oc. Maaih mienh camv gorx, maaih deix mbuo zungv maaiz jienv deix present, mbuo an jienv deix Christmas tree, dorng jienv biauv dang yangh njamv nyei baac mbuo zungv maaih Christmas yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo hmuangv doic. It never come to them oc. Yeah, December 25th come, but Christmas doesn't come into their heart and their life. Zeiz nyei waac, เดือน 12 12 norm hnoi naaiv daaih maaih nyei, hnyangx hnyangx maaih nyei. Mv baac Christmas naaic, Christmas naaic mv yiem ninh mbuo nyei hnyouv, mv yiem ninh mbuo nyei maengc. Why? Why gorngv maaih December 25th, but Christmas doesn't come in their life, their heart, their life. What's that mean, right? So bie duqv hiuv, bie duqv buatc hnoi mbuo zoux nyei Christmas longx haic. Bie duqv buatc gorngv Christmas have arrived in First Mienh Church. Bie duqv hiuv gorngv Christmas daaih taux mbuo nyei jiu-baang mi'aqv, daaih taux norm First Mienh Church nyei jiu-baang mi'aqv, cuotv taux mbuo yiem mbuo norm jiu-baang mi'aqv. Christmas naaiv oc, Christmas naaiv, Christmas naaiv, we often talk about being born again when we become Christian. You heard people say this all the time at our church. All other Christians say, all right, we were born again. We need to be born again. Christmas is for Jesus to be born in your heart, in our heart, in our church. That is what Paul is saying. That somehow Christ will be formed inside our heart. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx jienv, mbuo siang-sienx, mbuo sienx daaih lauh, mbuo kungx hnamv gorngv, o, mbuo sienx jienv Ziouv Yesu aqv, mbuo zipv Tin-Hungh zoux mbuo Ziouv, mbuo sienx Yesu mienh aqv, mbuo duqv siang-yungz jiex fai siang-maengc yiem Tin-Hungh mi'aqv oc. Mbuo born again, dongh mbuo duqv benx naaiv. Christmas naaiv mbuo gorngv Christmas naaiv oc, mbuo mv maaih Christmas yiem mbuo nyei hnyouv fai? Mbuo maaih Christmas yiem mbuo nyei hnyouv naaiv. Ih hnoi mbuo mangc taux naaiv se bun cing Ziouv Yesu ninh cuotv seix yiem meih nyei hnyouv, ninh cuotv seix yiem meih nyei maengc, ninh cuotv seix yiem meih hmuangv doic, ninh cuotv seix yiem mbuo jiu-baang, yiem mbuo jiu-baang, yiem mbuo nyei maengc naaiv. Hnangv naaiv nor Baulo ninh se nangc gorngv mbuox, jangx mbuo mangc deix wuov mbuo nyei Ging-Sou wuov, mbuox mbuo gorngv, for somehow oc, bun mbuo nyei hnyouv maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, maaih Tin-Hungh cuotv seix daaih yiem mbuo nyei hnyouv oc. Hnangv naaiv nor, mbuo mv maaih Tin-Hungh cuotv seix yiem mbuo nyei hnyouv, mv maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Mbuo mv zipv Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo deix baav mbuo daaih jiu-baang fai mbuo zoux, mbuo daaih jiu-baang mbuo mingh maaiz present nyei oc. Mbuo maaiz ga'naaiv zoux gong-kuangx jiex Christmas nyei mv baac mbuo mv gorngv mbuo zipv Tin-Hungh daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv zipv Ziouv Yesu nyei hnyouv. Christmas naaiv Ziouv Yesu cuotv seix nyei hnoi. Ziouv Yesu cuotv seix nyei hnoi yiem naaiv baamh gen mbuo maaih njien-youh oc. Mangc gaax gorngv Mary naaiv, Merry Christmas nor, Mary naaiv, Mary gengh a'hneiv njang-laangc orn-lorqc haic yiem mbuo nyei maengc. Christmas naaiv Christ naaiv daaih Tin-Hungh Ziouv, mbuo Giduc Ziouv Yesu nor, dongh nyei. Mass naaiv mbuo yietc zungv gapv zunv nyei oc. Mass hnangv mbuo, hnangv mbuo mangc naaiv zanc ziangh hoc nor, hnangv Catholic naaiv, ninh mbuo Mass, ninh mbuo zorqv norm waac, zorqv norm S cuotv hnangv, za'gengh benx Mass, Christmas, zorqv norm S cuotv benx Christmas oc. Gapv zunv nyei daaih a'hneiv hoc jorm Tin-Hungh, mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh. Naaiv Christmas oc. Hnangv naaiv nor, mbuo nyei maengc oc, mbuo nyei maengc, maaih deix mienh camv gorngv ziex laanh ziex cin mienh, ninh mbuo zoux Christmas, mv baac ninh mbuo mv zipv Tin-Hungh nyei hnyouv, mv baac ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo jiex nyei, yiem ninh mbuo maengc maiv Christmas oc. So for norm Christmas oc, nyei daux gaux maaih pray for first mentions to have Jesus born in us, to live with us, to show us to accept and forgive each other, how to get rid of the tension that divide us, divide our church, divide our family. That is my prayer, that we overcome that fear that always hinder our church, hinder our mission, hinder our faith to our Lord Jesus Christ. Nyei daux gaux for norm Christmas, nyei mauv nyei hnyouv yie daux gaux bun mbuo nyei First Mien Church naaiv, bun mbuo maaih Ziouv Yesu cuotv seix yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, yiem mbuo maengc. Se gorngv mbuo kungx zipv ninh, bun ninh cuotv seix ziangh jienv mbuo maengc, bun mbuo norm-norm hnoi maaih Christmas yiem mbuo nyei maengc, norm-norm hnoi maaih Ziouv Yesu ziangh jienv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, bun ninh yie ziangh yiem mbuo Ziouv gu'nyuoz, bun ninh tov oc, yie oix daux gaux tov mbuo Zaangc Diex Ziouv dorh mbuo yaac njaaux mbuo, bun mbuo nyei hnyouv hnangv haaix guangc zuiz dongh mbuo mienh zoux bun mbuo mun wuov deix, bun mbuo maiv haih maaih noic guangc bun ninh mbuo, dorh ninh mbuo. Dongh naaiv norm zuiz zoux bun mbuo nyei hmuangv-doic, zoux bun mbuo muoz-doic, zoux bun mbuo jiu-baang doic, mv dongh hnyouv, nouz doic, nzorng doic, mv oix doic nyei norm zuiz, dongh norm zuiz nduov mbuo zoux, mv maaih Christmas yiem mbuo nyei hnyouv naaiv. Nyei daux gaux yie mauv, yie tov Tin-Hungh daux gaux bun ninh ziangh jienv yiem mbuo nyei hnyouv, dauh dauh mbuo First Mien Church nyei hnyouv, dauh dauh mbuo jiu-baang mienh nyei hnyouv yiem jienv. Yie naaiv mienh doqc, bun mbuo norm jiu-baang mv zuqc gamh nziex, maiv zuqc mau, maaih qaqv. Oix hnoi mbuo zoux daaih, mbuo jiu-baang gengh faix, mbuo mangc naaiv, 500 dauh mienh, 10 dauh mienh, zoux gong mienh gengh zoux, mv baac mbuo zoux cuotv nyei jauv, mbuo mingh caux diex norm dorngx gapv jienv zuqc zoux, ninh mbuo yaac gengh zoux daaih gengh tengx duqv ninh mbuo, tengx duqv ninh mbuo, bun mbuo nyei qaqv gauh maaih qaqv zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, ei jienv mbuo nyei vision zoux, mbuo nyei mission zoux, mbuo First Mien Church naaiv, mbuo dorh jienv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mienh mbuo nyei mauv naaiv, bun mbuo mv zuqc gamh nziex, bun mbuo mv zuqc mau, bun ninh nyei lingc ninh nyei qaqv caux jienv mbuo dauh dauh First Mien Church mienh, bun Ziouv Yesu cuotv seix yiem mbuo nyei hnyouv, bun ninh nyei hnyouv ninh hnamv yiem jienv mbuo hnyouv norm-norm ziangh hoc. So why was Jesus born in a stable? Luke tells us in chapter 2, verse 1, he says, because there was no inn. Kaeqv biauv mv kungx oc. Mbuo hnamv mangc gaax, Ziouv Yesu ninh cuotv seix yiem naaiv oc, maaz oc, maaz gu'nyuoz naaiv, uix saeng-kuv gu'nyuoz nyei dorngx, maaz laanh gu'nyuoz naaiv, zoux hnyouv bueix jienv naaic maaz zoh gu'nyuoz, zueiz longc hopv nyei dorngx. Mbuo buatc maaz, Lugaa mbuox taux mbuo, yiem 2 zaang 7 yiemc mingh mbuox taux mbuo, weic zuqc kaeqv biauv maiv kungx. Inn naaiv se hotel oc, kaeqv biauv naaiv. Motel ih zanc mbuo ih zanc gorngv hotel, fai motel oc, ໂຮງແຮມ mv kungx, maiv maaih dorngx bueix. Liuz ninh mbuo mingh oc, ninh mbuo zuqc mingh bueix naaic. Yaac mbuo buatc taux mbuo doqc taux naaic, mangc taux naaic, Luke doesn't condemn those innkeeper, those hotel, those motel, right? He didn't say he was bad. You know, the owner was bad. That place was bad. The hotel was bad. Or he was good. He didn't say anything of that. Or he didn't say he was right or he was wrong, right? He didn't say any of that. He just said the innkeeper, okay? The hotel was full. There's no room for Jesus. Mbuo mangc taux Lugaa yaac mbuox taux, Lugaa mbuox jienv gorngv oc, ninh gorngv naaiv norm biauv kaeqv nyei biauv mv kungx hnangv. Ninh mv gorngv, o, norm kaeqv, norm, mv dauh ziouv oc, mv dauh ziouv naaiv, ninh ໂຮງແຮມ mv dauh ziouv naaiv, ninh nyei kaeqv biauv naaiv, zaangc naaiv, ninh ziouv naaiv, ninh mv longx fai, Ninh mienh waaic mienh fai, ninh mv ziangh horngh mienh fai, ninh nqaeqv jienv ninh mangc mv faaux mueic yie mbuo fai, mv bun yie mbuo bieqc naaic bueix fai, ninh mv gorngv taux deix jauv ni oc. Ninh mv gorngv taux deix jauv, ninh mv mangc taux deix jauv oc. This inn that closed its door to Jesus stand as a symbol of crowded life that still have no room for Jesus. It's not that we are bad people. It's just that we are busy people. Dongh norm nyutc zeiv bun mbuo mangc taux naaiv, norm kaeqv biauv naaiv, norm lungh laengh naaiv, bun mbuo mangc taux yietc norm nyutc zeiv bun mbuo mangc taux. Norm lungh laengh naaiv buangv nzengc, right? Buangv nzengc, mienh yiem buangv nzengc, mv maaih Ziouv Yesu, bun Ziouv Yesu haih bieqc ninh bueix, haih yiem norm lungh laengh, mv maaih dorngx bun ninh bueix. Da'hnangv mbuo nyei maengc nor, okay, mv maaih room, maiv gaax waac, no room for Jesus, right? Da'hnangv mbuo nyei maengc nor, mbuo maaih ziangh hoc mbuo nyei baamh gen nyei maengc, mbuo ziangh hoc mbuo nyauv gau yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv duqv kungx, mbuo mv koi norm gaengh mbuo nyei biauv naaiv, kaeqv nyei biauv naaiv, mbuo norm biauv naaiv, mbuo norm lungh laengh naaiv, bun Ziouv Yesu bieqc daaih bueix, daaih yiem, cuotv seix yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo busy oc, weic zuqc maaih camv diuc jauv la'nyauv mbuo nyei hnyouv, la'nyauv mbuo nyei maengc. Gong nyei jauv fai ni, hmuangx doic nyei jauv fai ni, fu'jueiv nyei jauv fai ni, maaih camv nyuoqc nyauv mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo maiv ziangh hoc, zoux bun mbuo la'kuqv. Maaih deix Tin-Hungh goux longx gau bun mbuo oc, ceix fuqv longx gau bun mbuo, mbuo ganh mingh nziaauc gau la'kuqv nzengc ni. Mbuo gauh busy gau mbuo nyei life, mbuo nyei maengc ganh la'nyauv gau ganh nyei maengc, mbuo zungv la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Mv bun Tin-Hungh yiem mbuo nyei bieqc taux mbuo nyei maengc. Mbuo zorqv norm gaengh guon jienv mi'aqv. Mbuo zungv mv hiuv duqv mbuo guon norm gaengh, okay? Mbuo zungv mv hiuv duqv guon norm gaengh. Mbuo zungv mv hiuv duqv mbuo haih zoux norm dorngx haih nqaeqv zuqc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc mbuo zungv hiuv duqv naaiv. If we don't have time for Jesus, then our life are just too cluttered. Examine your life. Do you have Jesus in your life? Is He number one in your life? When you first thing you wake up in the morning, do you first word that come out of your mouth that you say, "Thank you, Lord Jesus, that I wake up today. You give me this day again." Gorngv our life is too cluttered. It is time for us to do some cleaning, some renovation in our life. Hnangv gorngv mbuo zaah mangc gaax oc, mbuo mv maaih ziangh hoc bun mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo mv maaih ziangh hoc caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo mv maaih ziangh hoc mingh zoux leiz-baaix. Mbuo mv maaih ziangh hoc mingh mienh nyei biauv zoux leiz-baaix. Mbuo mv maaih ziangh hoc mingh tengx mienh daux gaux yiem mienh nyei biauv. Mbuo mv maaih ziangh hoc mingh taux mienh, mingh daux gaux yiem mienh nyei, mienh horngh morz ziangh hoc. Mbuo mv maaih ziangh hoc daaih taux naaiv zoux leiz-baaix. Mangc gaax mbuo zaah mangc gaax, gorngv deix dorngx la'nyauv gorngv mbuo camv gau nor, mbuo mv maaih ziangh hoc nor, mbuo zuqc daux gaux caux Tin-Hungh. Dorh norm ziangh hoc daaih daux gaux caux Tin-Hungh, bun mbuo haih bun duqv nqoi, haih zoux duqv orqc, haih zoux duqv ziangx. Mangc gaax mbuo horpc zuqc zorc norm dorngx, mbuo zuqc tiuv norm dorngx, bun mbuo haih mingh duqv taux, haih tiuv mbuo tengx duqv mbuo. Poor collector. There's a poor collector, right? He has looked all his life for the perfect pearl. He has gone to market to market, city to city, state to state, country to country, to look for that perfect pearl. Mbuo mbungh mbaih, mbungh mbaih nyei norm junh nyei wuov, ninh yaac norm junh ga'naaiv hnangv biei wuov. Mangc daaih janx naaiv, ninh oix naaiv, ninh oix mv diuc jauv. Ninh mingh lorz naaic, ninh lorz duqv norm nzueic jiex longx jiex nyei naaiv baamh gen oc. Ninh mingh yietc norm mungv yietc norm mungv mingh, norm mingh, yietc norm laaix norm laaix mingh lorz jienv mingh, yietc norm mbungh norm mbungh lorz jienv mingh oc. Ninh yaac gengh butv zoih, ok. Ninh gengh dauh butv zoih nyei mienh. Ninh yaac siou duqv siou jienv mingh, siou jienv mingh, siou, siou jienv mingh, fai maaih yaauc deix ninh maaiz maaiz jienv mingh oc. Maaiz maaiz jienv mingh, lorz jienv mingh, lorz jienv mingh, lorz taux duqv ninh duqv longx jiex norm, yangh jiex norm, buangv ninh hnyouv horpc hnyouv jiex norm oc. Liuz ninh lorz jienv mingh oc, mv baac maaih norm horngh one day before, right before his eye, and within his reach, right, it's right there in front of him, was this perfect, wonderful, perfect pearl. So he approached the merchant, the one who sell it, the salesperson, to act uninterested and ask how much is it. Gorngv ninh mingh gau saa saa gau caux dingc norm maaih norm deic-bung nor taux naaiv maaih norm laangz nor zuqc bieqc taux naaiv mingh, buatc mv norm oc, buatc mv norm la'bieiv naaiv gengh nzueic haic, norm pearl naaiv gengh nzueic haic, horpc nzengc ninh hnyouv aqv, gengh horpc nzengc ninh hnyouv aqv. Ninh zuqc da'eix mingh taux deix naaic janx, deix zoux daaih ninh mv oix fai mv nangc oc, mv oix fai guaih naaic janx mbu'ziex nor, taux janx naaic mbu'ziex. The merchant said, "It will cost everything that you have." That's the merchant tell him. While he tried to bargain with the merchant about how much it was, you know, but tried to bargain. Hnangv ninh caqv taux naaiv janx dorh jaax-zinh, dorh jaax-zinh naaic gaax mbu'ziex ninh gengh ninh oix longc nyei oc, mv baac ninh mv oix bun ga'nyiec haiz, haiz nyei oix longc oc. Ninh qaqv dorh jaax-zinh, dorh jaax-zinh. Mv baac mv daaih maaic nyei, mv daaih maaic naaiv biei naaiv janx gorngv, naaiv se gengh jaaix. Meih maaih nyei nyungc meih gengh oix zuqc zorqv daaih maaiz dangh maaiz duqv ndutv naaiv, maaiz duqv ndutv naaiv norm biei, maaiz duqv ndutv norm biei naaiv oc. Ninh hnangv gunv ninh hnangv nor dorh jaax-zinh oc. Mv gunv ninh hnangv nor dorh, but the merchant never come off his price. He said, it will take everything you have. Finally, all his other possession, pearl, and all his wealth are placed on the counter. He walked away with this one, just one piece, this one wonderful pearl. Ninh dorh mingh dorh daaih maaic dauh yaac daaih hnyouv ngaengc, ninh maiv njiec heuc aax oc. Maiv njiec heuc aax nyei, hnangv fungc zoux aqv. Gorngv, meih daaih zuqc zorqv nzengc meih jaa-dingh, zorqv nzengc meih ga'naaiv daaih bun yie, oix zuqc samx maaiz norm ndutv ga'naaiv, maaiz duqv ndutv norm biei, haih tiuv duqv norm biei. Naaiv ninh zuqc dorh jienv ninh maaih nyei zinh nyaanh naaic dorh daaih, dongh ninh nyei loz wuov deix ninh siou daaih siec nor, la'bieiv wuov zungv ndongc nor bieiv nzengc, an jienv nzengc ninh bun daaih biaac nor. Ninh daaih hneiv gorngv ninh duqv zipv jienv norm la'bieiv nzuonx, duqv norm nzuonx mi'aqv. Weic zuqc ninh lorz buatc jiex norm jaaix horpc jiex ninh nyei hnyouv norm la'bieiv daaih. Ninh zorqv nzengc ninh nyei zinh nyaanh, zorqv nzengc ninh nyei maaih nyungc tiuv nor yietc norm oc, tiuv nor norm la'bieiv. So our life must focus on this one great treasure, which is the kingdom of God. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei, hnangv dauh janx naaiv. Mbuo nyei maengc mbuo yaac zuqc lorz taux norm jaaix haic nyei zingh bun mbuo nyei maengc, yietc norm jaaix haic nyei ga'naaiv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo dauh dauh sienx Yesu mienh, jaaix jiex yiem mbuo nyei maengc se Ziouv Yesu, ninh nyei tin-dorngh, ninh nyei kingdom, ninh nyei guoqv. Mbuo zuqc maaih norm treasure, mbuo zuqc maaih norm jaaix nyei zingh nyeic, jaaix nyei ga'naaiv yiem mbuo nyei hnyouv se Ziouv Yesu. Mbuo zuqc dorh nzengc mbuo nyei maaih nyei nyungc, mbuo nyei maengc, norm qiex mbuo tauv nyei, mbuo fu'jueiv, mbuo nyei zinh nyaanh, ninh ceix bun mbuo daaih nyei. Mbuo laengz zingh ninh oc, mbuo longc daaih zoux ceix ninh nyei jiu-baang, ceix ninh nyei guoqv, ceix ninh nyei oc, zoux ninh nyei gong. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo zuqc longc daaih ceix ninh nyei gong. Mbuo nyei hmuangv-doic mbuo maaih nyei, mbuo zuqc dorh mbuo hlo yiem Ziouv mbuo zaangc Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo zuqc zoux ninh seix longx bun ninh mbuo duqv maaih duqv zuotc. I think that is what it will take for Christmas really to come. It will take some broken heart and broken will for Christ to be born again. Gorngv mbuo gengh haih maaih Ziouv Yesu, maaih Christmas yiem mbuo nyei maengc, mbuo za'gengh yaac gengh oix zuqc gorngv maaih humility, maaih gaax waac gorngv maaih humility. Mbuo zuqc zaah mangc mbuo ganh maaih haaix norm dorngx, mbuo zuqc wuonv taux njiec, zorqv taux guangc, zoi taux guangc, dongh norm zuiz haih zoux bun mbuo mv maaih Ziouv Yesu haih zuqc seix gunv mbuo nyei maengc naaiv. Mv haih bun mbuo maaih Christmas daaih norm ziangh hoc, norm hnoi yiem mbuo nyei maengc naaiv, bun mbuo nyei hnyouv mv maaih gorngv Mary oc, njien-youh orn-lorqc naaiv, Christmas naaiv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zorqv gorx nyungc-nyungc zoux bun mbuo nyei hnyouv mv maaih baengh orn, mv maaih njien-youh naaiv. Mbuo zuqc dorh norm ziangh hoc daaih. This morning, let's not let nothing stand between us and God. Hnangv yiem naaiv jiex, yiem norm hnoi, ih ndorm yiem naaiv mingh wuov douc, maiv dungx bun haaix nyungc nqaeqv meih, maiv dungx bun haaix nyungc nqaeqv yie, maiv dungx bun haaix nyungc nqaeqv mbuo caux Tin-Hungh. Mv maaih Tin-Hungh, mv maaih Christmas, mv maaih Ziouv Yesu cuotv seix yiem mbuo nyei maengc. Maiv dungx bun haaix nyungc nqaeqv mbuo caux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc hnyouv mbuo nyei hoc-dauh hnyangx mbuo gorngv mbuo Christmas nyei, mbuo hnamv Yesu nduqc dauh, mbuo hnamv ninh nduqc dauh hnangv. Cuotv liuz ninh mbuo mv maaih dauh puix duqv mbuo hnangv. Yaac mv puix duqv, mv maaih dauh puix duqv zoux mbuo nyei Ziouv. Mv maaih dauh. Mbuo hnamv Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh bun ninh mbu'nziu mbuo, se mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu. Mbuo yaac zuqc bun mbuo nyei maengc ninh, mbuo nyei mbu'nziu ninh, mbuo yaac za'gengh zuqc hnamv ninh. Hnangv naaiv norm hnyangx mbuo jiex daaih, maaih ziex nyungc jauv gengh mborqv taux mbuo nyei maengc, maaih ziex nyungc jauv gengh mborqv taux mbuo hmuangv-doic, maaih ziex nyungc jauv gengh mborqv taux mbuo nyei jiu-baang, zoux bun mbuo mau, zoux bun mbuo maiv qaqv, jiex mi'aqv, maiv maaih hnyouv, mv dungx bun norm zuiz, mv dungx bun norm qaqv haih gunv zuqc mbuo nyei hnyouv, gunv zuqc mbuo nyei maengc, bun mbuo maiv qaqv mingh fu-sux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, zoux bun mbuo piatv ninh nyei gong, zoux bun mbuo piatv Ziouv nyei mission, Ziouv nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Well, I'm gonna tell you, who was the last song we sang? Let me tell you, sister is here. Let me see this one. Oh, really? Yeah. Well, maybe she only come for special events. What? Which one do you want me to record? All of them. All? Yes. Like last time? Yeah, and I only picked one 'cause you I screw up all of them. Thanks. Hey, zoom in a little bit too. It's so far. Well, it's so far this time. You can zoom in. I'm right here. I know, but you can still zoom in. Okay. mbuo yietc zungv taux nzoih daaih, mbuo tov mbuo yietc zungv jiez sin daaih ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Today se Christmas Eve oc. Mbuo baaux nzung, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. No, it's not. Where's the girls? Go tell Cindy. Angel. Can I put it a little higher? 'Cause when you do it, all I see is my leg. All I see is Penn's head. I'm not standing up the whole time. Okay, then put the stick up. What, where it's like this high? Yeah. There you go. Just do it like that. But don't wave, okay? When you're like that, don't do this. Just hold still. I'm not doing that. Well, then stand up because I am not standing up and I'm not putting the stick up this high. If I do, that's all you do. Just put it on your belly and just leave it there. Yeah, all I still see is you, your legs. Yeah, but when you do it down low, all you see mostly is my leg. Yeah, mostly I see. You gotta see my leg. Stop arguing with me. I'm going to argue with you. Close the door. See? Your legs. So you close that door. Sure it's loud. You know, Christmas special, I get more kids. I know, that's right.